Tinapalabas, naklaat ni Anton, iti sinukon na ni Elaine iti pagadalan, ta nakainom iti arak ti balasang. Impakaamo ni Anton kan ni Erika ti may papan iti dayta, ket binagbagaan na ti kapsat na. Agingga anadanon ti panagturpos ni Elaine iti kolehyo. Kastauna iti ragsak na iti agkapsat. Iti paraglabas na iti aldaw, nakasursuron ni Elaine amang imanihar iti negosyo na asa nga pamilya, babaen ken ni Erika. Gapu iti dayta, intalaken ni Erika ken ni Elaine ti pan nakaimanihar ti maysa karag iti negosyo, ana panawan dagiti dadakkelda. Ita papagayam, denggen nyo ti tuloy ti makalawas sa pakasaritaan ala pauluan. Saem ni pamatay. Dito'y drama tayo, Sonata ni Aya. The memory shared together kept that love alive. I can't forget you and it won't be easy. Nagsakit unay ti ulog. Kasi maulawak matan. Apay nga lakas tayo matindi pa nagkita. Diyos ko. Maulawak ka talaga. Diyos ko. Agyaman ang unay iti kinasayaan mo, Apo. Nalasatak ti aksidente ang napasamang kanyan. Babahan iti pa nagtaramay mo iti biyag ko. Akas pinaswam, Diyos ko. Impagarob ko lakit din. Amataya ko nitay. Gapo iti pan na kay parit ni kotse. Sugat lang iti na tumapas at di maging tinapasarak. Ang yamanak, saan na kami naibayan, Diyos ko? Nilain kandeli. Awan pa'y makaamo ka na kwada itinapasabag kanyak. Ada na panunod ko nga aramidan. Anya nga tano. Kasaritak anasaya at ti doktor anang taming kanyak. Barang umanugot iti kayat ko ama pasamak. Kuna ti doktor, nga urayan talangan nga agsubli ti puot ni Erika. Angam, apay nga aging kaita, kat di matla agsubli ti puot na. Wan nga rod manong Teddy. Madandanagan ak una yan. Anya ti aramidon ta, numakapuot kat maamuan na ti kasasaad na. Gapo iti pan naka-aksidente na. Anong Teddy? Ha? Manang Erika? Manang? Sa dinati, ayan ko. Agyaman na. Nakapuot ka matlangan, honey. Manang Erika. Anin, napasama ka niya. Sa dinati, ayan ko. Ayan na si nga ti makita. Awan apulos ti makita. Alawag. Honey, adda ka dito yung ospital.
ospital. Wan manang naaksidente ka. Anya, apay at mo ituloy iba kang Elaine. Honey, adda ipod mo mikin ka. Katsapay la ko ma. Tagtanang kalaang. Anya, Mana. Sigun iti doktor anang tamingking ka. Naapektaran dagiti matam. Iti panak-aksidente. Kat saan kan makakita pa'y, honey? Dito tipod naman. Kaya di asawan. Bulsak ako. Erika, honey. Saan mo nalita nga ibang pagayo? Saan? Ay, saus, no kasta, nabulsak ni Ma'am Erika. Wan Mang Anton. Ay, Diyos ko. Apay na pauli magkamutan, Ma'am Elaine. Pampanunotak dagiti negosyo mi. Kasanulangan ita. Takas di matanti ka sa saad ni Manang Erika. Ha? Anyan di kas dyan napasamak kini Manang. Ay, san abalay, Ma'am? Uray na bulsa ka ni Ma'am Erika. Ikat tinapatag si Bibiyag. Mang Anton. Ay, no para kaniya. Nasaysaya at pailaan tikas di napasamak na. Basta lakit di si Bibiyag pailaan. Saan anatay, Ma'am? Mang Anton. Agpay sumat. Saan ka day, Ma'am? Uray na bulsag. Basta si Bibiyag. Na nasaksakit ka da tayaw, no? Mapukaw tayaw ni Ma'am Erika. Girl, I need you. I need your love. I love you, honey. Nga uray. Bulsak akon. Wan, honey. Awan anyaman na kanyak. Nga uray bulsag ka. Tinapatag. Si Bibiyag ka. Ha? Uray anya pa iti pagbalaywan tilangam. Ay ayatong kalata, honey. Awan ti mamagbaliw iti panagayat ko ken ka. Kahit mo ka diti mangan iti prutas. Yukisan ka, tasubwan ka, honey. Agyaman iti Diyos. Tasaan ka anapukaw kada kami. Jaklakit di kabalan. No sikati mapukaw iti biyag ko. Masakitan ak unay. Itikas ta anak pagtun mo. Kat ikarik, saan ka abay-bayan? Kasin naranay nak, anyaman ang mapasaran ak kinarikat. Kadwanak latta, honey. Pasensya ka na. Tasaan ka unay ang mabambantayan dito ospital, Manang. Busy ak ngamin kadagiti negosyo tayo. Kat,
Kumusta ang dagiti negosyo tayo, Elaine? Nasayad, Mat. Nasayaan no kasta. Wan gayam, nakasarita kon ti doktor amang tamtamingkan ka. Mabalin mo ka ng tirumor dito ospital manang. Manang, kapigsaam ko matipakinaka mo ha. Di kagdanag. Saan da ka baybayan? At da kami kinimanong Teddy amang ipatpatekan ka. Agyaman ang ading ko. Kat sapay lang uma. Tasaan adumten ti gundaway. Ama uma kayo amang ipatag kanya kapo iti kasasaad ko. Saan manang? Di kagdanag. Saan to ang mapasamak dayta? Kumusta ka, Erika? Vincent? Wan, siya karod. Lading itak tinapasamakin ka. Ikarkararag ko ti panakimbag mo. Agyaman ang bulsa ka kon, Vincent. Erika. Manangasi niya po. Napukaw man tilawag ti panagkitam. Ngamore kas kasan. Sana pa'y langin tulok ang mapukaw da ka. Amungon di kahit ko asawan. Vincent. Laglagi pong kumakanayon. Siguro. May sa day taapasamakin ka. Tapno agbaling ka pa'y anatip ka na. Ha? Numaminsan at daragiti pasamak di piyak tayo. Adi tayo namnamaan na dumtang winumapasamak. Gapuday tayo ti pan nakaamiris tayo kadagiti basbasol tayo. Wino nagkurangan tayo. Kat iti day ta ka nito apagtang iti piyak tayo. Di ta mapanagnakan di pudpudno amang ibat patag. Ken mga ayat kada tayo. Vincent. Kasing da nagayam ko ni Tidi akay nayat mo. Isuan na singit ka matang kanyak. Amok di kinasingpat, ken kinaresponsibilidad mo. Iso nga ididamo pa'y lang ayam amo na ka ni Tidi kanyak. Kas nubya na. Maragsa kanak para keng kuana. Tamok ang nakatumpong iti babae ang mapagtalkana. Panubok la day takin ka, Erika. Nasipnget man ti makita mita. Dumten tumot lang ti kundaway apa nagsubli ti lawag para kin ka. Nagsayat ka atao. Katikar kararag ko ngay tinikudan ti amin apa nagladladingit mo ita. Gapoy tinapasamak mo. Ragsak tumot lang ti mapasaram. Iti kamaudyanan na. Tapay nga inawis nak dito yung restaurant, pare. Kahit ka nga minamakita ang mga nanasayat. Anya. Sika talaga. Domingo intun bigat. Awan sa ragay opisina. Agina ka kumamit ang nasayat, pare. Masapa ka mapan iti balay da Erika intun bigat. Takas iti sigod. Masapa kami ang mapan makimisa. Maawatang kahit ipanangan andingay mo kini Erika. Aglawid-lid ka sa sana. Ikam kumamot iti panawan ti bagim, ang makaina na iti osto. Pare. May aywanam ni Erika. Baybay mo itong salunat mo. Sana bale, pare. Tinapatag kanyak. Kat maaywanak anasayaat ni Erika. Uwan ang... Siyakla ko mga rudan tinagsakit. Basta saan ko maakas jay tinapasamak iti nobyak. Pare, Teddy. Wenno saan? Siyakla ko man tinakapasamakan ti kasjay. Saan ani Erika?
Ngam, Sa nabalin asyak ti agrigrikat. Basta saan lang at ti babae ngay ayatak pare. pare titi. Ngam sa nabalay. Takas na kunamon kanyak. Anasay-saya at laengan akas jay tinapadteng na. Ngam iti mapukaw kada tayo ni Erika. Bilibak at talaga kinkwana. Sigudan nga day dayaw ko unay ti kinasingpan na. Kan kinaresponsibilidad na. Kitamong ka di. Nakarkarumanan ti panangidayaw ko kinkwana ita. Ha? Iti kasasahan na ita. Nadnadlaw ti kinaladingit na. Ngem diyak man la nakita ang nagluha. Di nagsarsarita kami maipapaniti na pasamak kinkwana. Napigsa ti pakinakam na. San akas iti daduma apakasamakan di kasjay. Ang makapanunot iti sana nasayahat. Mapukawan day tinamnama, ngagbiag pa iti nasayahat. Amok. Masaksakitan unay ita. Iti napasamak na. Iti kasasaad na ita. Ngam, pagpakiridan na laang ti pakinakam na. Ipagpagapo na siguro kin ni Elaine. Ken ka pumutan siguro kin ka pare. Makitkita na dagiti sakripisyo ngar aramidam. Da kayo iti kapsat na. Ti panangasikaso ni Elaine ken kuana. Kabayatan mo ti panangasikaso na iti amin a negosyo da. Ken kastamot kin ka. As-asikaso mo't kabayatan ti panagtrabaho may opisina. Uri na bambandog kayo? Marik nga nalata ti pamatagyo kinkwana. Banag, amang patpatid kar kinkwana. Amang panunot iti kasasaad na itan. Maas-asyanak no makitkitak ti kasasaad na. Amaysan abulsak, pare. At dadagiti kong taway. Akayat na nga iridap. Kabayatan, ti kadag iti abay na. Makasangitak, amang matmatmat kinkwana. Lap-lap-tak, ti managtarad dagiti luwak, pare. Taamangan no makariing. Ket madlaw na, ngagsangsangin gapukin ko na. Pare titi. Nagsakit pare. Nagsakit a panunutan. Abulsak itan ni Erika. Girl, I need you. I need your love. Agyaman nakiti kanayon apa ng palagip mo kanyak, kadagiti rumbang nga aramidak, maipapan kadagiti negosyo tayo manang Erika. Awan anyaman na Elaine. Agdamag kalata kanyak, anyaman nga oras. No, ada kayat mo adamagan, awan parikot kanya. Wan manang, Elaine, ada kumapay kayat ko nga ibagakan ka. anya dayta? Agpa-opera iti mata. Ha? Agpaiso manang? Uwan, Dayta ko matikayat ko nga ibagakan ka. Idi pa ilaang karurwar mo di ospital manang. Pampanunutak nga imposible adi mo mapanunot. Iso nga uraya kasi ka mismo ti mangibagakan niyak. Elaine, Ado ti kwartata? Kabailan ta nga ipaopera dagita matamanang. Anyat sirbi ti kinabaknang ta. Noag nanayon latan ti kinabulsak mo. huwan nga ron. Agyaman na kama ng Erika. Ha? Agyaman na ta pakirkiridam lata ti pakinakam mo.
Nga itilikodan iti napasamak kan ka. At dakalat tamang tartarabay kanya kadagiti negosyo tayo. Tsaka baalan ti amin asisyak lang manang. Kasapulan kay ti biyag ko. Tsaka muno niya ti pagbanakag. Numapukaw kay ti biyag ko. Manang Erika. Nairit ni Teddy tiloy supa dito'y salas. Kabayatan ti panagin inistoryami. Saan na napupuotan? Anairidip na gayaman. Nabambanog anang opisina ang nagmalam. Dito'y balay ang nagdiretso. Apaman analpas ti trabaho na. Itaklaan adlaw. Nagtakal ti imrasan ni Teddy. Diyos ko. Pakawanan na ko, ma. Basol ko. Di pa nagsaksakripisyo ita ni Teddy. Gapo kanya. Nagbasol ak kadakwada kinili. Nagpamaranga kon abulsa. Gapo iti pan naka-aksidente. Tagdiraklatan. Kaya't ko ama-amuan. No aginggat kaano akabailandak na ipatag. Akas iti paningipatag ko kadakwada. Asaan agapong adakwartak. Isoan na patagak mat kadakwada. Anya? Saan mo nga ipaopera dagita matama ng Elaine? Juan Elaine. Ala, apay nagbabawi ka mo ngagpaopera manang. Iti anya aga po. Awan. Basta. Yak kaya atin ngagpa-opera. Manang? Sana bale. Kabaalamatan nga ematunan dagiti negosyo tayo. Napanunod ko ajakon agpa-opera pa'y. Ta siguro. Napasamak kanyak ti kastoy. Ta talaga aday ito'y tigasat ko apagbanagan. Iso ajakon agpa-opera pa'y. Di ka agdanag. Adda aklata amang bayabay ken ka may papan kadagiti negosyo tayo ele. Saan kaabaybayan, ading ko? Ala, apay nagbabawi ka mo ngagpaopera ka dagiti matama ng Erika. Hindi anya aga po. Awan. Basta, yak kayatan nagpa-opera. Manang? Sana bale. Kabaalamatan nga imatunan dagiti negosyo tayo. Napanunot ko, ajakon agpa-opera pa'y. Ta siguro, napasamak kanyak ti kastoy. Ta talaga aday ito'y tigasat ko apagbanagan. Iso ajakon agpa-opera pa'y. Di ka agdanag. Ada aklata amang bayabay ken ka, may papan ka dagiti negosyo tayo, Elaine. Saan ka abaybayan, ading ko? Jak kayat ti agpa-opera. Kat siyak ti masurot, Elaine. Okay. Sikat ti masurot. Ti pagayatam ti masurot, manang Erika. Anya? Saan ka nga agawit, ita Arabi? Wan, honey. Sana bale. Sabado intun bigat. Awan sarek iti opisina. Masapak tulangan ng agawid. Okay, sikat ti makam mo. Paisagana kiti babaw ng tiges room para ken ka. Ha? Ay, oray saan na, nani? Dito ya klatan. Dito ya konsalas.
Anya? Kahit ko adito'y amaturo, taasidag iti silid mo. Anyaman nga oras, nadamasapol mo, ayaban naklaan. Anya? Di nakpagdanagan na ni. Awan parikot kanyak. Ngam, Please, sige. agyaman nak. O anya, makaturturog kan? Itulod kan iti silid mo? Saan pa'y hani? Dito yak pa'y laang salas. Urayak ni Elaine. Rabin, ngam awan pa'y laang. Mawag mo't kit di itay. Ag-overtime ka no, taada na padag-alipasan na ija opisina. Isumat lagayam nga aging gaita. Ket saan pa asimang pa? Maawatak mo't kit din ni Elaine. Talagang adadag iti gundaway, akas jay. Kas napadpalasak mo't itin. Edi, sa anak pa'y abulsak. Hani, Malagip ko nga ron, iti saan pa'y akas to iti kasasaad ko. ha? Maaramid ko amin idi akayat ko nga aramidan. Agad adal pa'y laeng idi ni Elaine. Ket siyak tinakakaam mo iti amin. Angam ita, baliktadan. Ni Elaine tinakakaam mo iti amin. Ket siyak, adda aklatan dito'y balay. Gaputa, bulse kak matan. Sapay la ko ma. Asaan amauma ni Elaine? Asaan to amauma kanyak? Awan matan may tultulong ko kenkwana. Hani, nasingpot ni Elaine akasken ka. Amok asaan to ang mapasamak dahit apang panunutam may papankin ko na. Sapay la ko ma. Sapay la ko ma. Takas-taka man. Ha? Sapay la ko ma. Taawan mamagbaliw iti ayan-ayat ta. Nangluna kita. Kastumot ta na bulsakak. At dayta ka manen. Saan ka kading agpampanunot unay? Agtalag ka kumakanyak. Tawan to ti mamagbaliw iti panagayat ko kin ka. Nga orean niya pa iti mapaspasamak. Kanayon mo kumaalaglag ipunday ta, hani. Apay asaan ka matagtagari ita, Elaine? Pasensya kan manang. Nagsakit namin ti ulo. Diretso nga minti overtime mo ita alawas. Puyat kan bandog mo na itan. Kitaam mga nagsakit ka. Saan manang? Damdama lang, may katumat lang dayto eh. Saan mo ko maabaybay anti salon at mo ading ko? Taday ita ti kapatgan. Manang, Awan serbi dagiti negosyo tayo. No si kati agsakit, Elaine. manang Erika. Pasensya ka na. Bulsa kak mat ngaminan. Di tatanag. Kabalak tayo manang. Awan tirong ba nga pagtanagan nyo kanyan? Siyak pa eh. Basta, ikarim kanyak, adi mo baybay anti salon at mo, ha, Elaine? Diyak kayat nga dasaan anasaya at amapasamak mo, ading ko. Wan manang. Ikarik. Pasensya ka na. Dagiti katulong kan ni Manong Teddy pay lang kinakakaamo ang mga asikaso kan ka. Busy ak ngamin na talaga. Awan parikot kanya, kaading ko. So, saan nakapampanunutan? Agan-anos ka, ha? Di ka agdanag. Agpampanunutak itinaskan nga aramida, tapno makatulong akbatken ka. Awan ka, di tirong ba nga pagdanagam kanyak manang.
Aramidak ti amin nakabaalak. Ama padroas ko dagiti negosyo tayo para kadata. Agyaman nak. Maragsakan akunay anak ang nag-itiday tanga imbagam ading ko. Girl, I need you. I need your love. Agriring ti cellphone ni Elaine. Ngam salata sumumbat iti awag ko. Adda ni Teddy. Elaine? Sika ka didaytan, ading? Siyak na ito honey. Oh, kumusta ti agmalam mo? Madandanagan honey. Apay, anyat pagdanagan. Itay ko pa'y ngawawagan ni Elaine. Saan ka sumumbat iti awag ko? Anya? Itaman pa'y asaan asumbatan apulos ti awag ko kankwana. Apay nga ta. Ang mga no busy laang honey. Amumatan. Uray ka sa no ti kinabisi ni Elaine. Sumbatan na latano siya ti umawag kankwana. Uray to pa'y kasano ti kinabisi na iti opisina kat iawag na kanyak no kas di amala daw nga agangoy taag overtime. Madanda na ang anak matan. Han? Padasak man nga awagan man. Agriring na ti cellphone na. Talaga asan na sumbatan ti awag ko. Anya nga tanong. Nuan niya? No, mapan mo kitaan ni Elaine ijay opisina hani. Anyat orasan. Awan pa'y lang aging gaita. Itaman pa'y. Asan na nga inyawag kanyak no nag-overtime? Please, honey. Madandanagan ak nga minatalagan. At dadagiti babaunan akadwak, daday tati pampanunutan. Di nakpagdanagan, honey. Iswa, please. Mapan mo kumakitaan ni Elaine. Please. Okay. Wen, mapana ko, honey. Iswa di ka nagdanag, ha? Sikapay. Alangan mo't asa anak nga agtungpalken ka. Sikamat. O sige, mapanak nga rodan. Agyaman ak, honey. Awagan na kadagos, apaman ang makasangpet ka iti opisina ni Elaine. Wen, iso di ka nagdandanag. O sige, honey, mapanakon. Agyaman na. Napanan ni Teddy. Sa bagay. Adamot kiti ni Mang Anton nga ibaon ko ang mapanmang kita kini Elaine nukas pangarigan. Madandanagan ka talaga. Apay hakastoy. Ang nervyos akmatan. Nakaululay makmat dito yung opisina ni Elaine. Kuna ti gwardya ijay main entrance. Asaan pa'y arimrimwar ni Elaine. Nakarikap mo ti ruangan iti private office na. Agtuktukak. Ta sigurado nga adalakit didita ni Elaine. Elaine? Elaine? Awan sumumbat. Elaine? Elaine? Oh, talagang awan sumumbat. Padasak man nga ilokat tirangan. Elaine?
Apay nakadumog ka. Ha? Agat arak ka? Elaine. Elaine. Anyat na pasamakin ka. Nabarbartag ka. Manong Teddy. Oh, apay nagbartag ka matan, Elaine. Umay ka. Tulungan ka. Asibayan ka. Asibayan. Manong Teddy, takabay na. Elaine. Manong Teddy. Girl, I need you. I need your love. Anyan da ito ang aramid ko. Apay ang nagpasulisog akmatan kin ni Elaine. Kasano da ito yan? Di cellphone ko. Ni Erika. Umawawag. Diyos ko. Anya ka din da ito ang aramid ko kin ni Elaine. Anya ti aramidag. Song batak ti awag ni Erika. Ta sigurado lakit din nagdanda nag-una yan. Hello, honey? Agi amanat, ta sinong bata maglaangan ti awag ko kan ka. Itayag pa ilang umawawag kada kayo kini Elaine. Saan nyo asungsung-batan nagiti awag ko kada kayo. Nakitam ka din ni Elaine? Ada ka din dita opisina na, honey? Ha? Kwa, honey? Sa dino ti ayan ni Elaine. Kaya't ko kumakasarita. Ha? Please, honey. Madandanagan ako na yan. Kasarita ko man ni Elaine. Please. Kwa, ada iti restroom ni Elaine. Or orayak la arumar. Sa agawid kami ton. Kasta, ang nasayaat ka di mo't lang ti kasasaad na, adinanon mo dita, honey. Di ka agdanag, honey. Sumangpat kami dita. Agyaman na. Diyan ka mo. Talaga, madandanagan ako na yan. Ha? O sige nga, Rodan. Agur-urayak ka na kayo, ha? Sumangpat kayo kuman, please. One, honey. O sige nga, Rodan. Bye. Elaine. Elaine. Anyan da ito ang aramid da, Elaine. Kasano da ito yan? Manong Teddy. O anya, mayatin tirik nam. Namunawan ka kadin na talaga. Anyat na pasamagkan ka. Apay anabartag kamatan. Ijay pa'y mismo opisinam tinaginumam iti arak. Anya ka din ti mapaspasamagkan ka, ading ko. Manang Erika. Ada ka di parikot mo, adi mo ibagbaga kanyak, Elaine? Ha? Awan manang. Apay nga rod akas di inaramid mo. Anya ka di at talaga ti parikot, ha? Awan manang.
Pasensya ka na pinagdandana ka. Tsaking gagara. Diyan ka mo. Saan ka amaawatan? No apay akas tamot ti mapaspasamaken ka. Manang, Diyak laing pagarup. Nga agbartag ka. Kat idjay pa'y amis mo opisinam, Elaine. Anya ka di talaga ti parikot ha, ading ko. Ibagam kumamit kanya, please. Awan parikot ka dagiti negosyo tayo, Manang. Mamati ka kumakanyag. Agdalag ka kumakanyag. Tsaka mo nga makaininumak iti arak iso na ginumak. Tsaka mo no, anya tinapampanunot ko. Tapay nga iti opisina tinaginumak. Pasensya ka na talaga, Manang. Pangaasim. Saan mo nga ulitin na jay ha, Elaine? Uwan, Manang. Ikarik. Pasensya ka. Na pinagtanda na ka itikas na unay. Sorry talaga. Kas naman dudog ti puso kitay. Kabayatan ti panagsarsarita mi kinima ng Erika. Magkonsensya ka magkakitkita iti kapsat ko. Diyos ko, pagawanan na ko ba? Tsaka yung gagara tinapasama ka na kami kinimanong teti. Anya lang ang antiaramitan ni Manang Erika. Lumaman na ti sana rumbang nga napasama ka na kami kinimanong teti. Saan naglakit niya mapagawan ni Manang ko? Iti dahi dyan nagbasulakan ko, ana. Anya ti aramitan. Diyos ko. Pare, apa yan? Pare Vincent, Nagdadarasa kay may itinawagan na. Yan ka di mapaspasamaking ka. anya ti aramidak pare. Apa? Anya! Anya ka di parikot mo. Nagdakkel ti nagbasulak kin ni Erika. Pare, Ah, kasano da ito yan? ha? Pasensya kan, pare Vincent. Si kalaangan ti namnamaak ama kaibaga kanya. No anya ti rumbang aramidak. Maburi-bura na una yan, pare. Anya minti parikot mo ayan. Pare, ginulibak ni Erika. Anya? Dahita tipod no, pare. Anya? Awan sir-sirbik, pare. Nagdakas ako unay. Anya tikat mo asawan. Kenapa ako nam aginulibam ni Erika? Dahita tipod no, pare. Ginulibak ni Erika. Kat amom kadi ani Elaine ti makagapo. Anya? Da san arumbang anapasamak kada kami kin ni Elaine. Pare. Yak mawatan ti kayat mo asawan. Da napasamak kada kami kin ni Elaine. Kat sapay la kuma. Tasaan nga agsiko, pare. Anya?
Awan sir-sirbik pare. Nagdakasak unay. Ginulibak ni Erika. Anya ti kahit mo asawan, pare? Ginulibak ni Erika. Gapukin ni Elaine, pare. Adasan arumbang anapasamak kada kami kin ni Elaine. Anya? Diyak mo awatan ti kahit mo asawan. Pare, ada napasamak kada kami kin ni Elaine. Kat sapay la kuma. Tasaan agsikog. Anya? Anya ti aramidak, pare. Mariribukan ak una yan. Kasanulangan no... Anya, pare? Kasje lang arudan ti kasasad ni Erika. Ginulibampay. Jak ing kagara. Nasulisog ak iti kabsat na. Ngam, pare tidi. Jak nalabanan ti sulisog, pare. Ginulibak ti babaeng ay ayatak. Gusto, pare. Gusto nan. Relax. Manong Teddy, anyat pagsaritaan ta ako nam itay mawag ka. Umuna ti amin. Kahit ko ti dumawat iti dispensar iti napasamak kadata, Elaine. Pakawanan na kuma. Nasulisog aklaan. Sorry. Manong Teddy. Kaya't ko amamon ti plano. Ti panangibagam kin ni Erika ti kaya't ko asawan. Pangasim, Elaine. Bayam ko maasyak ti mangibagakin ko, ana. Please, Elaine. Jak mo. No anya ti pagbanagan da ito anapasamak. Makaam mo titan. Tinapatag. Kat maamuan ni Erika ti amin. Takarbangan na amaamuan. Saan ka di, Elaine? Manong Teddy. Baliwan tanto tagsarita. May papaniti na pasamak ka data. Apaman ang makapagpudno akin ni Erika. Pakawanan ako Elaine. Basol ko amin dagitoy. Ani mapaspasamak kini Elaine. Agay ayos dagitilwana. Kabayatan ti panangan mi. Saan na apagarupan ang makikita? Tatiam mo na katbulsil ka. Nakaululim kabayatan ti panangan na. Agay ayos dagitilwan. Elaine? Okay ka lang? Oo. Wan manang. Apay. Itaman pa'y asaan ka matagtagari kabayatan ti panangan ta. Sigud mat nga gis istorya ka may papan iti negosyo no kastoy nga agar armusarta. Kuha manang. Good morning. Good morning to. Nasapa ka anak umay dito'y balay ita honey. Wan, honey. Kaya't kaakasango ita nga agar musar. Sakbaya sumura ka kiti opisina. Sige. Panawan kayo pa. Sumura ka kun iti opisina. Timakter kan samot tan Elaine. Nalpas ka na nagarmusar? Wan manang.
Sige, panawan kayo. At tainsinsinyas ni Elaine ken ni Teddy sakpay apimanaw ni Elaine. Napanin ni Elaine, honey. Agar mo sartang harudan. Wuwan, honey. Agar mo sartan. Nagpakada ni Teddy nga agawitan. Kalpasan ang nagpakada ni Elaine, amapan iti silid na. Saan pa'y ang nagawid ni Teddy? Sinurot na ni Elaine. Sana bali. Taimbaon ko ti babaunin. Amang bambantay kanyak. Amapan agdalos iti silid ko. Takayat ko ti agmaymay sa dito'y salas. Aginayadak amapan iti batog ti silid ni Elaine. Ibatik ti wheelchair ko dito'y salas. Tapno saan dak amadlaw. Girl, I need you. I need your love. Apay ako na masurutan ka dito'y silid mo. Anya ti ibagam. Darasong nga ibaga. Taamang ano adda makadlaw kadatang agsarsarita dito'y silid mo. Amang ano, agipulong di babaon ninyo. Manong Teddy, apay adi kamot nagpudlon kini Manang Erika. Ha? Marigrikatan ako. Makunkonsensya ko na yan na makitkitak ni Manang ko. Apay ti kunam. Si Kalaang. Uray siyakmat Elaine. Masaksakitanak ang makakitkita iti kasasaad na. Sakit kasi pa'y lang ti inaramid ta. Manong Teddy. Ginuliban ta nga agpadpada ni Erika. Itilikodan ti amin a kinasaya at nakadata. Amutang agpadpada. No kasano ti kinapatagmukin ko na akabsat. Ken ay ayatan nakmat kas nobyo na. Ang liniputan ta. Isong harod please. Agpudno ka kumanten ko na. Ay karutagan ko na tinagbasulan ta. No di mo kabalan. Siyak ti manghipod mo kan ko na. Saan, Elaine? Kayat ko asyak ti agpudno ken ko na. Siyak ti mangibagakin ni Erika. Nga adda na pasamak kadata asan arumbeng itinagbaetan ta. Ay, day ni Ma'am Erika. Nakatugaw iti wheelchair na. Ay, Ma'am, papaayabandak ka na kung na ni Mimay ababaunin niyaw. Mga Anton. Ma'am, apay nga agsangsangit kayaw. Mga Anton. Anyad na pasamak. Apay nga agsangsangit kayaw kunak, Ma'am. Anya teramidag, Mga Anton. Ay, saan kayo ang maawatan? Anya ti, kaya tiyo asawan. Pinayaban kayo. Tana kayo langin ti amok ang mapagtangka kita agundaway. Ay, Da kayo langin ti nabatpati ang matalag ko. Ma'am. Nagsakit, Mga Anton. Nagsakit o na iti marikrik na kita. Ha? Ay, anya ti nasakit, Ma'am. Ay, itaray kayo adagos iti ospital. Ang mga no... Kasapulan ti doktor.
Anya, ang kwa... Ni Elaine kante, dito nagpasakit ka niya. Anya, ay, tapay, ma'am. Ginulibanda, mga Anton. Ay, sos, Diyos ka. Ang... Imposible dahil nga ibagbagayo, ma'am. Asino, tinang ibaga kada kayo iti dayta. Saan kayo kumaama maatilatan adagaws nang rona no awan pamanagnak yo, ma'am? Awan nang ibaga kanyak, mga Anton. Siya ka mismo ti makapanagnak. Ay... Siya ka mismo tinakangag inisaritaan dahil inkantedi. Aniya? Handa na pasamag ka sa gwada. Ang kinulibandak, mga Anton. Aniya? Diyos ko. Dahil ka diti sumapak, iti pa nagpamarang ko hakas may sabol sa... Dahil ka di apo. Diyak na impagarob apulos. Ang mapasakitan nag iti kasto iti patpatag ko unay akakaiso na akabsat ko. Kastamat din kintete. Nagtanakak kadakwa nagagpadpada. Nga maapay. Apay anaarami da kanya kinigastoy. Ani, ati basol ko ko ada. Apay pinasakitan na ko na agastoy. Diyos ko. Basol ko gani na nagpamaranga kabulsak. Iso anak kaaramid na iti saan narumbang. Basol ko gani apo. Apay, anak pasamag na ito. Apay di ka matagtagari, honey. Ada ka di parikot? Parikot ko na. Ada ka di rumpang apagparikotak. Awan no. Amangan no sikat, ada parikot na. Ha? Ay, Diyos ko. Ibangak-ngatan kin ni Erika. Tinapasamak kada kami kin ni Elaine. Ada ka di, honey? Apa edi mo ibaga kanya? Gapo ka di, tabol sekak. Iso nga awan karbangak amangam mo na da parikot. Gapo ka di, tawan serserbik. Honey. Kasano? Ikinapod no ti panagayat mo kanya. Ha? Ayatan ng katimat lang itinapod no. Siyempre, honey. Apay kastamot tan ti saludsod mo kanyak. Kapot, ayatan ka. Amamat, no kasano ti panagayat ko kan ka, saan ka di? Wen, honey. Amok. Kat kasta akmat kan ka. Ay ayaton kamot unay-unay. Girl, I need you. I need your love.
Sige, Mang Anton. Panawan dakpay laang dito sangwanan ti tanam dagiti dadakkel mi kini Elaine. Please. Sige ma'am. Ay adak laang iti asidag. Ay abandak laang no kasapulan dak. Sige. Pasensya kayo. Naitala makasarong karak dito itanam niyo. Mami, Daddy, sorry. Tanakaliwayak ka na kayo. Gapo iti, panagpampamarang ko akas bulsa. Masaksakitan ang unay. Gapo kiniilin kintedi. Nagsakit, Mami. Daddy. Alaan dakla ko man di talubog nga ayan nyo ita. Iti kastoy matlaang ang masaksak kita nag-unay. Gapo iti pa ng pasakit kanyak nagiti tao. Nga ti ambog kat ipatpatag nagman. Nagmito tagayam. Tas andak nga ipatpatag na ilin kintedi. Nudikat mananggulib na agpatpada, Mami, Daddy. Siniguradaw ka simrek da Ma'am Elaine kan sertide iti opisina da Ma'am. Kan kastamat anak karwara nagiti amin akatulaw. Ta imbaga ka pinag-day off mo amin ida. Ay tinungpal ko amin abili nyo akas pagayatan nyo Ma'am. Agyaman akpang Anton. Umuna iti amin. Agyaman kada kayo. Tada kayo anabat-bati ang mapagtalka. Ma'am. Imbaglaangan, tada kayo Mang Anton. Diya ka mo ti aramitak, naawan kayo. Ada ipudnok kada kayo. Kat sapay lang kuma. Tasan nyo nga ipagpaka mo iti oray asino. Ay, matungpal ti amin, pagayatan nyo, Ma'am Erika. Anya ka di da ita nga ipunuyaw. Ha? Sa anak abulsak, Mang Anton. Anya? Day tati kinapudno. Sa anak abulsak. Ma'am Erika? Kaya't ko amaamuan nyo ti kinapudno. Gapo iti mapaspasamak kita. Gapo iti inaramid kanyak ni Elaine and Teddy. Anya? Amo ka saan arumbang ipanagpamarang ko abulsak. Ngam saan mat arumbang tinaramid na pa ng pasakit kanyak saan ka di? Ma'am. Awan mo tamo ka basol ko ka nakwada. Tap na pasakitan na kinikas taunay. Awan na bulos. Oray po naman anabulsa ka. Sa anak mo ta nagkurang kadakwada. Gapo ka di, tati amuda kat pulsa ka kon. Agaramitan iti sana rumbang, itilikli ko na. Ay, gusto Ma'am, di ka nagsangit. Nagsakit unay tinaramitan niyak. Nagsakit, Mang Anton.
Agpudno takin ni Erika. Apaman ang makasangpat tayo balayo, Elaine. Wan manong teti. Tsaka ba ilan ang ilimad pa'y tinaramid ta abidot. Aklo nag-asi pupuso. Anyaman ti pangadeng na. Apaman ang maipudno ta. Ti kinapudnukin ko na. Oray siya. Aramidag pati amin. Mapakawan na klaang tikabsat ko. Apay akayat nakakasarita. Ay, ayatan ka. Patanak. Pakawanan na ka ni. Kanayon mo kumaalaglagipan. Ngay, ayatan ka. Patanak mo na. Patanak. Indoron na. Hani. Gaputa dyan kaya't nga arako pa nagtinaguli makaskan ka. Ha? Anya ti, kaya't masawan man. Di ko nayo ka di. Katyak amuti na rami diyo. Manglilipot kaya. Ha? Manang Erika. ibatanak ko na. Ibatanak. Indoron na. Hani. Gaputa dyan kaya't nga arako pa nagtinagulib akaskan ka. Ha? Anya ti kaya't masawan man. Ay, Di ko nayo ka di. Katyak amuti na rami diyo. Maglilipot kaya. Manang Erika. Pumanaw kayo iti sangwana. Saan kayo akayat magkita ngagpadpada? pakawanan na kuma. Ay, ayatan ka, hani. Saan na po doon nga ibagbagam, Teddy? No talaga nga'y ayatan na ka. Apay aginuliban na. Apay adi ka nagpuno kaniya. Hani. Pakawanan nak. Jak nakapagpudnukin ka. Tadyak kaya't masakitan ka. Jak... Ustan! Nakarkaro lang amasagsakitan ang kadagita nga ibagbagam. Dangganak kumahani. Please. Pakawanan nak. Apay, Teddy. Apay, anaaramin mo kaniyang ni Gastoy. Apay, ati kapsat ko, pay. Ay, ayatun ka, hani. Ustan ko nakman. Saan ako namamatipay nga orian niya ti bagbagam. Gaputa, kinuliban na. Nagsakit, Teddy. Anya ti basol ko kada kayo. Hani. Saan ako nga awagan pa itihan? Gaputa agwin na swastan manipo dita. Anya. Saan kan akayat makita pa'y, Teddy? Saan kan nga ayatan? Nawatam! Erika. Anya itong pasamak kang ka, Didi? Pare. Amon ni Erika. Nga adda na pasamak kada kami kin ni Elaine. Kasta. Mabalin ka di atulungan nak. Anya't may tulong ka. Kasaritam ko man ni Erika. Amangan anya ti mapanunot ng aramidan. Kagurgura na kami nga agpadpadakin ni Elaine. Ken, awan mangandingay ken ko ana. Nakakaasimot pare. Didi. Please pare.
kasapulan ni Erika, iti kasarsarita. Sige, di kagdanag. Mapaanak iti balay dahi tamot lang. Erika. Apay nga dakat ito'y. Imbahon nakakadini Teddy, makisarita kanya para kan kuwana. Erika. Kita anak, Vincent. Anya ti? Dahil ito'y ti kinapudno, Vincent. Sa anak, abulsak. Erika. Si kaman ti saludsudat, Vincent. Ngun, aklunag ka ng pamarangak ka na kwada. Saan arumbang tinaramid ko? Ngumrumbang ka di, tinaramid ta. Erika. Saan kayam anapod no ti panagayat kanyak ni Teddy? Saan kumaan na sulisok no talaga amatlaan? Kad tinasakit, iti pa'y kabsat ko. Erika. Di akong mapakawan ni Teddy. Nga uray asino pa iti makisarita kanya para kankwana. Nga uray sika, Vincent. Erika. Pasensyakan, no nakasingaakan ka. Pinaiban ka iti babaw nan. Takayat ka akasarita. Manang Erika. Di kagdanag. Maudin da ito'y apan nakisaritakan ka. Taumadayo akon kada kayo kalpasan ti amin. Anya? Italagkon kan ka ti amin ang negosyo tayo, Elaine. Kastamot tanda ito'y balay ang napanawan kada tadadadik kan mami. Manang Erika. Sana balay. Takabaalam mo tandi amin ngagmay mesa. Saan ka di? Saan na kun akasapulan pa? Man. Umadayo akon kada kayo. Tariga kaya, di kinaragsak yung kinitedi. Iti ata yung kili. Sabi ko, tanaragsak kayong ang nanayon. Sikat ay ayutan ni Manong Teddy. May salang abid doon, tinapasamak ka na kami. Pagkawanan na kami kumalat. Saan ka pamati? Kat iti ka ano man. Awanan pa ng talik ko ka na kayong agpanpara kay Teddy. Manang. Anya di kaya tasawon na ito eh. Nalawag di makikita mo sa anak abulsak. Anya? Nagpamarangak lang ka na kayo. Nagsakit saan ka di? Nga nasaksakit pa hindi naramid nyo kanya kinitete. Awan kasping na tinaramid nyo kanya. Ita, no pakabasulak man kan ka, di pa nagpamarang ko akas pulsak. Pakawanin lang. Patas tala ang ilay. Nagpamarangat ka na kayo. Nagaramit kayo matkinitedi. Iti saan anasaya at kanya. Patas tayo laungan. Yan dito, anapos
Pasama ka na kami, Diyos ko. Girl, I need you. I need your love. Nailin ti agtartare arim maritigit da. Agturong ditoy. Elaine! Elaine! Abay! Pumanaw na nito yung manong Teddy. Tumukla sa dilang itiguro kadatan ni Manang Erika. Pandaramat lang ti kotsem. Kat pumanaw tan dito. Si kalangan ti makamukin ni Manang Erika. No, mapasamag kanya ka, Manong Teddy. Anya? Anya ka din dahita nga ibagbagam, Elaine. Nagtaka sa kakabsat. Awan sirbi kakabsat. Gustong dahita, Elaine. Basol ko ti amin. Iso saan mo ababalawan ti bagim? Saan ka kung mga gikes? Adda masabat ta atak. Di mo ko maitulog ang mapukaw kanya ni Elaine. Erika? Vincent, agyaman nagtimay ka at agos dito yung ospital. Itay nawagan ka. Kumusta di ka sa Elaine, kan Teddy? Awan pa'y remor a doktor iti emergency room. Iso ti oraya no maamwak ti usto ka sa saad. Erika. Sapay na ko ma. Tamakalasat ng agpadpada, Vincent. Diyak laki ti kabalan. Mapukaw ko ti kabsat ko. Erika. Awanan ni Elaine. Natayan ti kabsat ko. Erika. Kahit ni Didi, anya di ka sasaan. Nasaya atin ti kasasaan na. Naisukat dagiti mata ni Elaine ka dagiti mata na anabulsa. Diyos ko. Awanan ti sinserbi ti amin kanyak, Vincent. Awanan ni Elaine. Erika. Kasano akpaitan. Pinanawan dakmatan nga may sa dagiti amin nga ipatpatid ko iti biyag. Kaya't kumatan ni matay. Erika. Nagkusit ka, Elaine. Pinanawan na talaga rudan na mami kan daddy. Uray si ka. Pinanawan ng mata na atin ko. Ay, gusto ko man day ta pa nagsangsangit mo, Ma'am Erika. Awanan ni Elaine, Mang Anton. Ay, Agmay-may sa akon. saan kang agmay-may sa, ma'am? Adda kami amang ipatpataggan ka. Adda dagiti babaunin yaw. Ipatpatagda ka, ma'am.
Manganton. Ay, napatag kayo kada kami, ma'am. Ay, ipatpatag na ka, Ma'am Erica. Girl, I need you. I need your love. Siya ko na mismo din ang isagana iti taraon na parakin ka. Vincent, Manipod na masayag nilin. Pasaray biskwit laan kandaron. Di papaunag mo. Mangun ka kumamay. Ura isang kabasilangan. Masyan ka kumay di bakim. Mga nuan niya ba't mapasamak din ka. Vincent. Amok di sakit na marikrik na mita. Ngam sa narumpang at ibakim ti papasam. Mang kaya ka. Please. Awan ganas ko ang mga jak marik na tibisin ko. Ngam. Sakit yan ada marik-rik na kita, Vincent. Erika. Payakas to. Kalpasan na naulila kami adamang. Na-aksidente ako. Iso ti makagapo. Anak pamarang kabulsak. Gapuanan. Ang nagaramid isaan arumpag tinalaki ngay ayat at kantikapsat ko. Awan ko man parikot. Tanaaklon kunti naramid na kanya. Iso panggap ko pa yun tumadayo. Kasto'y matindi na pasama. Anya na una'y tinagbasulak. Paya kasto'y tinapasama. Kasta talaga ti pihak, Erika. Ada lagi di pagtang minapasama kadumtang iti pihak tayo. Adi tayo namnamakan. Nuad dala dingit at dan tumutrag sa kadumtang iti tungkal may sakada tayo. Dumtung-tumot lang ti aldaw nga gragsak ka. Asan ala dingit lutan ti mapaspasaram iti agna na ayon. Erika. Eddie. Agyaman na. Tasi ka adagos tinakitak. Pakawanan na. Uwan. Napakawan ka, Teddy. Agyaman. Saan ako magsangit? Pangasip. Madusog ti pusok. Ang makakita kadagiti agarubos anuham. Manipod kadagiti mata ni Eli. Nagkasat ka, Teddy. Napukaw man tilawag iti panagkita. Ang dapat ti sigod na panagkita ni Ellen. Anay paay na kan ka. Iti ipapanaw na dito inubo. Erika. Kasla makitkitak matin ni Ellen. No makitkitak dagiti matam, Teddy. Sorry. Jak nagayatan ti amin na napasama. Uwan. Amok. Di kang danang tanapakawan. Napatag ka kanya. Saanan akas itisigod nga ayan. Imaris na kin ka.
Nabatikan ka tilawag kadagiti matatikabsan ko. Iso ana patagkamatan kanya akas lakabsan. Teddy. Girl, I need you. I need your love.